date. Hvað er að mér miskja? Óli, ekki komið í Koddahjal? Nei, hann var að seinna á deg. Ég enn tíminn. Þetta er þetta hjúnt og þetta er mjótt borðar. Þetta er mjög mjótt, þú eru komið. Þetta er mjótt. Hæ! Ertu velkomin í Koddahjal? Þetta er Koddahjal Vakelar. Apríl 20. og hvað, þriðji dag? Sumardagur fyrsti, nei, hann á morgun. Ertu velkomin í síðasta vetardagurs? Koddahjalans. Þetta er síðasti dagur sem því verið kalt. Þetta er síðasti dagur sem upplifa það. Veti. Það er gott. Það er gott. Það er gott. Unnsteinn mannvæl er mættur. Stofa, viltu komið Koddahjal? Unnsteinn mannvæl er komin. Þau verið að taka þetta halvöld upp eða? Þú, er þetta ekki að brjóta getur? Nei. En þetta helvitis Koddahjal búið? Sýnum þetta helvitis Koddahjal búið? Má ég kveikja tónlisturinn og bara smíða? Sýnum Koddahjal Koddahjal. Koddahjal, þú verður bara komið upp í rúm. Kolm með drittlega burt. Sí. Það eiga líka myndbygginguna í myndinni. Nei. Myndin er afbygginguna. Unnsteinn, af sviðinu. Af sviðinu, Unnsteinn. Ok. Unnsteinn, þú ert ekki velkominn. Tilbúin. Vá. Brjóta gítarinn. Ekki brjóta. Þetta er að brjóta, brjóta gítarinn. Ég er að fara að nota, ég er að fara að gera coverlag. Það kofir að það Þetta ekki aðeins Það var aðeins Þetta ekki að virka sko Já, vel að fara að dundra þeim á þeir Það er special edition sko Kæfið kósi Þetta er bara hún í mittlis Þetta áttu að vera fallegt og hlýtt Þetta er eitthvað. Þetta er eitthvað. Þetta er eitthvað. Þetta er eitthvað. Þú líka var komfangað og þetta er þú líka. Þetta er bara hópmynd. Þetta er velkomin í Koddahjal. Þið farið að hæra mig og þegar Koddahjal er tveir, þetta hún er tvö hennar. Hún er gítar og kona. Þetta er tveir strákar. Alrighty. Hún er gítar og kona. Geðvik mynd. Nice sexy. Sjúklega sexy. Þeir eru þú takist að stuðna? Allt í gangi. Allt í gangi. Allt að rekk. Allt að rekk, allt að heita könninni, allt að rekk. Það er þetta hvít á könninni. Það er hvít könninni. Fokkins trefið, lá þessum fokkins peysu. Farðu að kvarta yfir fötunum sem hún stelur frá mér, endilega. Hún spurði ekki eins og leið. Ekki að ég er búinast að leið. Ég kann ekki að leið þessu hugu, sko. Nei, erum við barn á snaps, kýja þeir Hörðu, vinurinn Þetta var nett Ég rakst á það áðan Á mig? Rakst ég ekki á þau áðan? Jó, þarna er nett sér á torginu Vinurinn gaf mér písmarki líka